Dihikayahkan, nyoe cerita. Pih kejadian daripada Umar bin Amru bin Dinar. Annahu qal, bahwa sungguh Amru bin Dinar berkata ia, "Kana rajulun min ahlil Madinah lahu ukhtun fi nahiyatil Madinah." Ada seorang lelaki daripada ahli Madinah, baginya ada saudara perempuan di pelosok Madinah. Jadi na sidroe ureueng agam, gobnyan na adék. Teuka, jadi saudara seibu, saudari seibu sebapak. Nyang geuduek bak binéh Madinah di pelosok, bak sagoe Madinah. Fasytakat, maka mengeluh sakit ia. Fakana ya'tiha ya'uduha. Maka ureueng agam nyan geujak bak ureueng inong nyang sakét nyan. Bak a geuh, geujak kunjong. Watèe geujak dudoe, tsumma matat. Óh lheueh nyan ka meuninggai ureueng inong nyan. Lheueh sakét ka meuninggai. Wa jahhazaha, dan geutajhid akannya. Ka geutajhid, teumanoe, beugafar, teumayang. Wa hamalaha ilal qabri, geucok ureueng inong nyan ramé-ramé, geumé keudéh u kubu, teumasok gobnyan nyang that jak mé keudéh u kubu untuk jak tanoh. Falamma dufinat raja'a ila ahliha. Watèe ka lheueh geutanoh, geuwoe keudéh lam bak keuluwarga, nyan. Ka lheueh tanoh ka geuwoe lom keudéh bak rumoh keuluwarga mé, bak rumoh musibah. Keumudian geupeugah lé gobnyan, lé aduen bunoe nyang jak mé manyét bak kubu. Geupeugah gobnyan na kantong ka tinggai. Sajan, idéh kubu. Na kantong geumé sajan geuh balum. Ka rhot ka idéh lam kubu, ka meutanom lam kubu. Balum gobnyan, balum barang, lempeng dalam kubu jih balum. Watèe nyan fa'ataya, fasta'ana birajulin min ashabi. Maka minta bantu dengan seorang lelaki daripada sahabatnya. Dudoe geulakèe bantu, jak tajak keudéh bak kubu, jak neubantu lôn, tajak seutôt balum lôn ka meutanom lam kubu. Maka datang keduanya akan kubur, fanabasyaha. Geujak ju mandua keudéh u kubu, geukueh teuk kubu, jak cok lé nyang ka meutanom mantong nyan bak lam kubu. Ka geukueh kubu. Maka geureumpok lé keduanya akan keh balum, ka geureumpok balum bunoe. Maka watèe geureumpok geukheun bak ngon geuh bunoe. Bak ngon geuh nyang geupakat bunoe, jak kueh nyan. Tanaha anni, hai ka peujiôh droe ngon lôn. Ci peujiôh lé droe ngon lôn that. Bèk toe keunoe, ci peujiôh that. Hatta anzura ala ayyi halin hiya, sehingga aku mau lihat di atas bagaimana hal dia. Ci ka peujiôh droe keudéh, ya. Nyoe lôn neuk kueh buloe beudeuh manyét, lôn neuk kalon kiban lé kondisi keadaan syedara lôn nyan dalam kubu nyan. Han geubi kalon lé ureueng laén, han geubi kalon, kalon keudroe sidroe. Ka. Farafa'a ba'dama 'ala lahdi, maka geubeuet teuk sesuatu lagèe kayèe nyang teutôp ateueh lahat, geubeuet teuk bahagian. Geupeuruhueng bacut beudeuh langsong keudéh bak manyét. Faiza qabru yashtailu naran, maka tiba-tiba bak kubu ka udép apui, ka meuapui. Faraja'a ila ummi, geuwoe keudéh ju bak mak geuh. Hai mak geuh, teusaboh mak geuh nyan. Woe keudéh bak mak geuh. Faqala, maka berkata ia, "Akhbirini alamu." Kanat ukhti, alama kanat ukhti. Ha. Trok keudeh bak mak ka geujak tanyong, "Hai, kak nyang ka meuninggai jih kiban lé watèe udép? Peue buet watèe udép?" Hana geupeugah deuh apui bunoe, geutanyong mantong, "Peue buet lé watèe udép?" Ha. Maka geupeugah lé mak, "Kanat ukhtuka ta'ti abwabal jiran, fatalaqqa uzunaha ila abwabihim hatta tastami'al hadis, likai tamsyi bin namimah." Hai, syedara kah nyan, a kah nyan, nyang lheueh jak bak rumoh gob, nyang meurumpok ngon ureueng laén, nyang deungoe beurita inoe, lheueh nyan jak mé ureueng laén. Lheueh cok idéh jak mé keudéh, nyang keu nyan buet. Lheueh duek inoe jak keudéh ka peugah that idéh keunoe, peugah that inoe keudéh, nyan keuh buet jih. Dudoe barô geuteupeue, oh, nyoe seubab jih dalam kubu neupeudeuh apui lé Allah. Kiban? Meunyoe geupeugah rot keu brok gob, nyan upah. Mungkin sakét até syedara, hina syedara, upah. Cuman meunyoe peureulèe jeuet keu naseuhat ureueng laén, ureueng jahat, nyan geubi. Untuk memperbaiki ureueng laén, sadar ureueng laén. Fa'ulima anna hadza sababu adzabil qabri. Maka diketahuikan bahwa sungguh ini, yaitu buet namimah, mé-mé haba, nyan seubab azab kubu. Faman arada ayyanjua min azabil qabri, falyahtaris minan namimah wal ghibah. Soe nyang ingin beuseulamat dari azab kubu, bèk na azab kubu, nyan bèk mupat, bèk namimah. Nyan menjadi sumber utama tersiksa dengan siksaan kubur. Nyan bah. Nyan keu gampông ilèe. Na manfaat gampông. Manfaat. Nyang leubeh manfaat kiban? Bèk mupat deh. Ci tiga tu nyoe hali ku mupat. Tu tiga dua teh awak taruh ni istighfar baru haru awak datang. Tu tiga dua. Rencana han ka hadir kan, meuri mangat. Jadi dapat lah mangat. Ureueng nyoe roh mupat nyan jeuet keu bala umum. Sehingga geupeugah ngon masa Nabi, asai na ureueng mupat meuri jubé, bèe meuri. Na bèe masa Nabi. Karena nitah ureueng mupat, asai na ureueng mupat teumubèe kèe jubé bèe bangké. Bèe ureueng pajoh bangké. Man dudoe pakon hana lé, dudoe meunoe ka mubèe mandum-mandum hana teumubèe lé. Nah, awak tajak ka lagèe that bèe, ka lagèe nyan bèe, nyan hana meuri bèe lé jih. Ka imun. Jadi ka tinggai lam WC ka hina ka trép tu. Tapi-tapi nyan tacom. Nyan bèe lé. Ha, tapi meunyoe tateubiet u luwa, tatamong lom tacom baru bèe. Ha, cuma inoe leubeh nyoe pakon hana mubèe masa sahabat ulah, si meuri ju suasana mangat hana harum lé bèe. Mai tanyoe hana lôn meuri. Memang ka mandum-mandum bèe saban. Meukuba, mupat pulo donya na murung mupat kana nyan kan? Kana media sosial. Namimah leupah bagah hana hék bak jak nyoe peugah nyoe jameun payah geujak beutôi rumoh nyoe rumoh jih. Uroe nyoe pane na jak ka pakai pulsa kan. Hai leubeh cepat. Pakai teknologi tamong roka. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Ya.